And now we're observations from lunar orbit. This is part of the vision-based navigation using the onboard cameras. So SLIM's cameras scan the ground beneath it on the lunar surface and identify craters, which helps SLIM know where it is. Now we rotate to a vertical position as we prepare for landing. And SLIM starts scanning the ground again, this time looking for obstacles that would actually be dangerous to the spacecraft should it land directly on them, for example, large boulders. And if it spots a large boulder, it moves horizontally in order to avoid that boulder and to an open space. And then just before landing, it's going to release the spacecraft's two rovers, LEV-1 and LEV-2. And then here is the two-step landing where we land on that back lead first and then tip forward onto the front landing gear. These are the two rovers, LEV-1 and LEV-2. And this is the movement of LEV-1, which is a hop. And this is LEV-2, the little ball rover. So now we look again at this landing sequence. So the spacecraft starts with a powered descent from an altitude of 15 kilometers and approaches the target point on the lunar surface using this image matching navigation where it's spotting craters with its navigation camera and autonomously then guiding to its correct location. Now it's still the second boost stage and it's now above 15 kilometers and it will continue a little bit longer. 20キロほどに到達しています。現在第2回のブーストを実施中ですが、高度の20キロほどまで降りてきました。 Still the second boost. So when it goes below altitude 15 kilometers, it will start the coasting again and then try to do the image scanning. 今メインエンジン 0% になりましたので、これで第2回のブーストが終了してコースティングに入りました。 Now you can see the engine has stopped like 0%, so now it starts cruising and trying to see the surface. So image scanning right now as it plans. And soon we'll probably see the third phase of boost. 現在画像照合方法を行っている頃かと思われます。高度は10キロを下回っていました。そうですね。メインエンジンまた噴射しましたね。100% になりましたので、これで第3回のブーストが始まりました。Now you see the engine is on now 100% and now the third stage of boost has just started. And the third one will not be 100% all the time. It's called the pulse thruster. So it's been expected that it's not going to be always 100% on. これをしばらくまた続けまして、高度が適切な、十分落ちてきたところで垂直降下モードに切り替わります。今左上で PDM と書いてあるところが、VDM という文字に切り替わると思います。Now please pay attention to the left top. It's PDM. It will soon change into VDM. So PDM will change into VDM. 高度がだいぶ下がってまいりました。10キロ下回って間もなく5キロに到達するかと思われるところです。これで画面左側の今のグラフもこれで垂直降下モードに変わると、この今のグラフも切り替わります。Now approaching altitude 5 km. はい、スリムは現在第3回のブーストを実施中です。スリムは第3回のブーストを実施中です。そうですね。今 VDM という文字が左側に、緑の文字に変わったと思いますが。Now it's been changed VDM. Now starting the vertical descent.
2つの探査機が乗ってる。これ、X 方向から見たのと Y 方向から見た、なんですかね、図になっています。で、X 方向というのは、西方向。で、Y 方向、プラス Y が南の方向。So x-axis is the west and the y is south. Now, 16分30秒あたりですが、すでにスリムは垂直降下モードに入っています。it started vertical 今 descent. 垂直降下モードを、実施中です。3000メートルは来ました。はい。で、これもしばらくパルスーン車ですね。今数字が100%、メインエンジンのパーセンテージが 100% になったり、またそれ以外の数字になったりと切り替わってますが、これ、パルスーン車をしているので、こういった形で変化していると見ています。でこれで500メーターぐらいのところまでこのまま降りていきます。で、500メーターのところで1回目のホバリングに入ります。It will descend around 500 meter and it will start the first hovering. 高度を下げております。スリムは垂直降下モードにて高度を下げています。1000メートルを割り込みました。そうですね。そろそろこれで500メートルなんで、ここで1回目のホバリングに入ると思います。しばらく高さを維持する状態になるかと思います。Around 500 meter, it will start doing the first hovering. 高さが今一定になっているかと思います。これホバリング状態。これそんなに長く続かないです。またすぐに降りていきます。はい、 It will be a short time, but this is the first hovering. 第1回のホバリングを行っている終えたと思われます。再びそうですね、下がり始めました。高度が下がり始めました。 It starts to descend again, and next aim is 50 meters. 50メートルのところでは、先ほど少し紹介しました、障害物検知を行います。それで安全な場所を見つけて水平移動して、それも自立で安全な場所に移動すると、水平移動するといったことを行います。これも比較的短い時間で行う予定です。So at the next point, it will scan again to see if there are any obstacles or boulders. 高度が100メートルを下回りました。まもなく50メートルに到達しようというところです。はい、ここで一旦、はい、ホバリングに入った2回目のホバリングに This is the second hovering. これで安全な場所に水平移動を行って、その後またしばらく降下するという状態に。 Now it's looking for the safe place to land. を行っていると思われます。次は第2回のホバリングを行っていると思われます。障害物回避を実施して、今降りましたね。はい、これで高度2メーターぐらいのところで第3回のホバリングを実施し、これでレブですね、超小型ローバーを放出します。でその後一気に降りて2段階着陸をするという形になるかと思います。 Around the 2 meters, it will release the lev and it will land. Two-step landing is expected. モードが今 MLM というモードに切り替わりましたので、これで着陸したという状態になります。MLM Now you see on the left-hand side, MLM. That means it has landed. From the telemetry, it shows the sign MLM. My name is Kuninaka, the Director General of ISIS. As was explained, Smart Lander for investigating Moon Slim, we made a challenge to landing on the Moon. Now, the Slim has been communicating to the Earth station, and it is receiving command from the Earth accurately, and the spacecraft is responding to these in a normal way. However, it seems that
the solar cell is not generating electricity at this point in time. And since we are not able to generate electricity, and so the operation is being done using batteries on load. And based on the data, and landing has been stored on this spacecraft. And so we are trying to data source that to the Earth, and we are making effort to maximize the scientific the achievement. It's Space.Media, and you are watching Space.Live.